Sen şaka yap. Ondan sonra şaka yapma. Sen evde şaka yapıyorsun. Ben yaparım. Hayır ben icat ettim. Ha böyle güzel. Buraya var lan gerisi mamur. İtiyor mu taşı bu tarafa? Burada kepçeyi vur lan. Taşı itiyor mu taşı? Yok gitti hadi. İyi itsin. İşte. At buraya. Dur! Enişte kaç santim olacak?